Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Roro at Tagala Union, nga iti agdama kat adda ijay Bahrain. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Regine Marayag, Marvin Riza, Fe Alviar Matias, Aaron Matias, ken William Bolosan Sr. Gangan and Kabakkan family from EJ Gangan. Inang ko ani Jovelyn Alberto, ken kabsat ko ani Lenlen Alberto, iti kapisaan Kasibu, Nueva Vizcaya, from Angelo Alberto, Tigapan City, Nueva Ecija. Justin Kabatik, Mary Lagrit, Marife Daklan, dita Barangay Kalitang, Santa Maria, Pangasinan, from Sakura, Sakura. Manang Leti Rivera, Seth Adarna, Josie Barcel, kan amin a Gutierrez family, ti Prado, Umingan, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Makablaawan amin apadak nga OFW dito'y Taiwan, pamilyak dita Pilipinas, kan boyfriend ko nga adda trabaho na, from Reyma Melchor. Shout out kadalikan Leonora Bautista, Angel Jane, Jasmine Rivera, Mary Jane Takang, ken Lolit at Ting. Ni mamak nga OFW ijay Saudi, from Babylin Salonga. Happy birthday Mama Loida Hidalgo, from Julie Hidalgo. Makablaawan da Ayla May Joan, Gian Alia Faye, ken lakay ko ani Joselito Galapon, dita Bugnay Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delphine ti Singapore. Madam Vanji, ating Ruby, ating Lorena ken Flores family, from Raymond Flores. Nanang Celia Cabson, kastamat ni Ken Ismael, kan Daisy Ismael ti Malico State, Nueva Vizcaya,
Friends ko dita Hong Kong, especially ti Unified Drivers Association from Brian Ephraim Lomboy. Dante kan Dave Velasquez, kakabsat ko kan ni Nanang Donicia Bukwan ti Isabela from Imelda Velasquez ti Saudi Arabia. Nilakay ko Ray Bombongan, Marelia Lorena, Julie, Beth, Daisy, kan Boyet ije Hong Kong from Loretta Ubina ti Sagat Cordon Isabela. Gani Matusalem, Jenny Lynn Kimberly kan Lady Len Matusalem. Elsa Mary Ann Matusalem ti Dubai. John Rick Prince Kian kan Princess Athena de la Cruz from Nelia Limon. Makablaawan pa'y ni Inang Marisa, Inning, Lian, Ronaldine kan Gracias Medina, kan Arlene Medina ti Bantay, Solana, Cagayan Valley from Ronald Medina ti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out kada Elena Oligo and family, Nati Agustin, Highlander TV kan Belinda Ramos. Rais family, da Alvin kan Coco Opido ti Villafuerte, San Mateo Isabela from Maiden Joy Rais. Tabliago family ti Pilar Ilagan City, Lorena and family ti San Rodrigo. PJ Tabliago kan Irvin from Leslie Tabliago ti Saudi Arabia. Parents ko ada Helen kan Romeo Pimentel ti Divisoria Norte from Ellen Pimentel. Alejo Taberna Bulda Terrenal, Claveria, Vallejos kan Alejo family ti San Quintin Abra kan Vancouver, Canada from Leniki Alejo. Rumbawa kan Ambatali family da Tatay Jelly Rumbawa, Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Roro. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga aldaw. Kastamatan dagiti padak a listeners yo iti Ferds Caballero YouTube channel. Kinapudno naman ang dinakkelakon ti dumdumngag iti dayti a drama. Ta ijay lugar mi, may sa daytoy kadagiti kadenggan dagiti lumugar, apakairamanan dagiti kabbalay ko. Tamang manggagan paylaang idi daytoy iti radyo. Nakaladladingit ti kalaat asaanan apan nakaipatangatang daytoy iti radyo. Adu tinagliday kat may saak kadakwada. Iso akas taunay aragsak ko, idi nasarakak ti YouTube channel yo. Tauray addak dito'y balasiw taaw, manggagakon dagiti maidram-drama apadas ti biag. Ilingad naklaangan manang itinagan aroro, tagalaon nyo nakmanang, ngam iti agdama kat addaak dito'y barin. Ubingak paylaang ngam amukon amay saak agay manang. Kat tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kunayo nga ibagayo kanyak, nanang. Anak ko, no umay dito'y balay ni manong mo, liklikam latan, tapto saan nakamanan adangran ng runa no nabartek. Apay, ayang amin nakagurguran ak ni manong, awan mo aramidok amadi. Amumatan anak ko, di na maaklon tikas ta akin na taom, tawan ka no iti pulitayo, tikas kan kaabayan. Apay, ngay da kayo kan ni tatang, naaklon nyo matikas to akin na tao. Sabali nga ron ti panirigan ni manong mo anak ko. Iso ako nakaliklikam laangan, nang runa no nabartag, tapno saan nakamanan adangran. Nanang, siguro, nasaysayat laangan no agtrabaho aki di bagyo. Amok nga do ti trabaho ang mabalin ko asirkan ijay. Sigurado ka kadi iti da itapanggap mo anak ko. Nanang, tapno maliklikak ni manong. Ken tapno makatulong ak maten kada kayo kan ni tatang. Pagyamanak launay, taoray kastuyak, pinagtuloy daklataan nagadal, aging kay tinakaturpusak iti high school. Talaga ka di asaan mo na kaya ti agtuloy iti kolehiyo, anak ko? Nanang, amok amarigatan kayong kanitatang amang isakat iti panagadal ko. Iso abayan daklata ko man nagtrabaho, tapno matulungan kayo. Ay, naala, no day tati pangadang mo anak ko.
Ngam aganad ka, iti ipapan mo iti bagyo. Nanang, kabailak ti bagik. Iso asaandak ko mga rod a pagdanagan. Nanang, naawat ka sales utility clerk iti may sa amol iti bagyo. Mangrugi ako nagtrabaho. Ay, nasayaat mo't anak ko. Maragsakan kami kan di tatang mo. Tauray di ka nagkolehiyo kat addan trabahom. Unyarod, nanang. Iso na laang, ta 6 months lang ti kontrata. Ngam di kay agdanag, kabailak tagsapul tumanan iti sabala panggadak. Kasta aya. Ay, amangan numarigatan kan tumanan nga agsapol iti sabali at trabaho, no saan marinyo ti kontratam. Siyak ti makaam mo, nanang. Nalakan to lang ang dayta. Tinapatag, mapadasa kong tagtrabaho, kat amok ton tar aramidak inton sumaruno. Malaaganad ka nga rod iti panagtrabahom ijay bagyo, anak ko. Kat no adawayam, agawid kamot dito'y balay. Nanang, aramidak dayta. Di kay agdanag. Nagagat ni Roro nga anak ta, bakit? Wan nga road, kanaturod ko nam Agasam takalpasan ti may sa trabaho na, adamad sumarunon. Saan maaw-awanan iti trabaho? Naimbag nga raw takas jay ti panunot na. Saan akas kadagiti daduma, ajay laagpalpaliwawang taamuda. Wan nga road Angam jakman amoy di kabsat na, taapay akagurgura na ni Roro. Sapay dangran na no kasi makitkita na tunggal mabartag. Isong nga raw akinay kayatan ni Roro tinapan nagtrabaho iti sabali a lugar. Tapno maliklikan na ni Manong na. Mamatiak makaamiris tumot lang ni Manong na. Oray po utem si Mang. Sapay ko mga road, tapno saan nakakaasi ni Roro amang likliklik ni Manong na. Dumteng to dayta. Nang runa ita, taam muna nga andan trabaho ni Roro kat makatultulungan kada tayaw. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Tatang, day off ko ita. Kat ada ko magagara kada kayo. Ayan ni nanang. Napanakitsinda, Roro. Ang madamdamalaan at dantuntay jay. Ay, wan, anya di gagaram ako na. Kuwa, tatang. Agaplaya ko mga agtrabaho ija abroad kat masapol ko titulong iyo. Kinapudno na, kabayatan ti pa nagtrabaho kay bagyo, ada nag-applyak may isang agency, tapno makapagtrabaho kay Saudi. Ngam sa anak nakapasay ti screening. Istriktuda ka no tatang. Kaya saan ka no mabalintikas kanyak abaiyan ang mapan Saudi. Kahit ag-apply ka manan, kasta ka day. Tatang, adanam amo ka recruiter, katulungan na kano, ngam kasapulan tidak kalagatad. Isong agpatulong ak kumamot kada kayo kaninanang. Awan mat kwarta mi kaninanang mo, anak ko. Ang mga numabaling nga ilako tayong jiba kayo, tatang. Sana bale, tapaman na makatrabaho ak ijibalasiw taaw, sukatan tayong to adagos sa bali jiba kayo.
Sige, pagsaritaan mi pa'y nga umunakan ni nanang mo day tasing-asing mo. Tapno at nabusbusam iti pa nag-apply mo amapan iti sabali apagilyan. Nasaya at nakaawid ka man ng anak ko. Anya nga iti madamag iti recruiter ang nag-apply iti trabaho para iti abroad. Day tangaro ti problema nanang. Diyak mo tin makontak ti recruiter aging gaita. Anya, kaya't mo asawan. Ay, naloko ak sa nanang. Tamanong aldaw na kontak talaga asaanan na sumungsungbat. Ay, napeki kang arudan anak ko. Ay, kasano nga tadaytan? Uwan nga rod nanang. Sapay na ilako ni tatang jibakan nagapoy ti pa nag-apply ko. Nanang, di yula ko man sarsaritaan ka ni Manong ti may papaniti da itoy. Sigurado akabilin nakman na napama na maamuan na tinapasamak. Anya nga ron ti plano ita anak ko. Mapanak iti Manila, nanang. Ijayak nagsapol iti trabaho. Kat kabayatan ti pa nagtrabaho. Ikagumaaklat ti agaplay ama pa ni abroad. Talaga determinado ka ama pa ni balasiw taaw, anak ko. Nanang. Kaya't ko talaga ti makatulong kata kayo. Kaya't ko aguminawa mo ti pa nagbiag tayo. Nang runa da kayo kan ni tatang. Saan ka maupay, nanang? Kat ikarik. Makapanak to di abroad. Kat masukatak to ti amin ang nagastos yo kan ni tatang. Manila ak nga rodman ng Emmy kat napagasatan akmat anakastrek iti may sa pabrika. Ngam saan lata na ikat ti tarigagay kong aggabrod. Iso atunggal day off ko, agsapsapulak iti agency amabalin ko apag-applyan iti trabaho para iti abroad. Aging ga nakasapulak iti agency nga agal-ala iti aplikante para dito'y Bahrain. Ididamo, agkadkad ni tatang ko amang isalda iti taltalunan na adaga, taamangan kano no maiskamak manen. Ngamjak sinardengan, aging ga idi manugot matlaeng. Inaramat ko nga rod ti kwarta, tapno maiproseso dagiti papeles ko, nga agtrabaho dito'y Bahrain. Dandanin ti ipapan ko iti Bahrain. Agyaman na kititulong yung kanyak, ha? Awan anyaman na anak ko. Talaga akayat kumait amatunoy mo ti arapaap mo ang makatrabaho iti sabali apagilyan. Kahit pasensya ka lakuman no medyo nagduwa-duwa ak idikinid daw mo nga isaldak ti daga. Nagamakak nga men, gapo iti damo napasamak ken ka. Maawatan kayo, tatang. Di kaya't danag. Apaman nga agsweldo akon, agipatuluda kadagos kada kayo. Ken ag-sideline naktupay ijay. No mabalin,
Uray triple ti pagsabulak to. Iti kasta, mabayadan tayo adagos, tinaisaldayo adaga. Kan makaipatuludak iti para kadag iti kasapulan nyo dito ay. Di na kami panunutan anak ko. Di na patag, mabayadan tayo ti pan nakaisalda ti talon, tapno saan amarimata. Dakkel nga minatulong dayjay kada kami. Ikarit tatang, mabayadan tayo adagos dayjay. Kan maipaayan kayon to itinaalwan a panagbiag. Basta di mo baybay antibagim, Roro, panunutem nga awan ti kadwam ijay. Awan apulos ti mangsaranay ken ka no bilang anyaman ti mapasamak. Tatang, kat makaamu kayon ton kaninanang ha? Sa bagay, adamot ti inauna akabsat ko akad kadwayo dito balay. Ni manang ton ti makaamu kada kayo, tabakit mo't abalasang. Ibagak ken kuana nga aywanan na kayo anaimbag. Si Mang, nakumpletong tibayad di pan nakaisalda ti talon tayaw. Ay nahagyama na kiti Diyos. Talaga tinungpal ni Roro di Karina adundunan na adagos si talon. Apaman na makatrabaho iji balasiw taaw. Ngarod talaga dinardaras na kinumpleto ti bayad ti talon. So magmamanupay laabulan ti kaadana iji balasiw taaw. Kun saan laday ka? Ultimo dagiti addan pamilya na kakabsat na matultulungan na payan. Ay nagbuo nga mutlaangan ti amin a sakripiso di anak ta. Bakit? Huwag nga rod lakay. Ang ibagam nga agurnong muta para itibagin na. Di na ipatulod amin dito yamat-matgadan na. Imbagak mutanday takang kuana itinauda pa nagsarita may. Total, nalpasan ti baybayadan na apan nakaisalda ti talon. Kastamatan ti dadong mapayan na utang na. Panawon mutan tapno agurnong iti para iti bagina. Rumbang laeng, tapno adamot gungguna ng agtrab-trabaho kan agsaksakripisyo iti sabali apagidian. Nagasat taken ni Roro bakit? Tauray kas jay ti kinatao na. Talaga nga impakita kan imparik na ti kinapatag tayo a pamilya na. Kat sapay la kuma, ta amin nga arapaap na kat matunoy na para iti masakbayan na. Umawawag ni tatang. Apay nga ta? Hello, tatang. Hello, anak ko. Pasensya ka no na istorbo ka.
Okay lang, tatang. Apay ngay mawag kayo, kasla matandanagang kayo. Roro, intaray mi dito ospital ni nanang mo. Anya? Kalaat ngamin nagkapsot kan marigatan nga agangas. Ay, Diyos ko! Apay yun ngay, tatang. Anya ti ko nadagiti doktor. Kalpasan ti pa nang eksamin dakan kuana. Nadoktalan da nga adalang kanser ni nanang mo. Anya? Kasano napasamak da itatatang? Awan mo tisigo da sakit ni nanang saan aya? Dahil tangarti pakas na awan may anak. Kalaat mo't lang tatikas niya napasamak kerpuana. Nagkapsot, na ospital, talpasan na, nadoktalan anak harom at gaya mo't sakit agimpat kerpuana. Tatang, ipaagas yun ni nanang. Kasarita yun na imbag ti doktor na. Nuwan niya man ti mabaling nga aramidan da. Tapno maagasan ni nanang. Ipatulot ko tinaurnong ko ang kwarta. Tapno adabusbusin niyo amang paagas ka ni nanang. Anak ko. Di baybayan ni nanang, tatang. Ipagayo ka ni manang tayo sa timang bantay ka ni nanang. Bayat ti pa nagpapaagas na. Kan pangasiyo. Kanayon na kumapadamagan. Maipapan iti kasasaad na. Apay nga taasaan na sungsungbatan datatang ti awag ko. Makumikom da nga tayo sa ospital. Sapay sa bali, nagparparik na kanyag. Diyos ko, di mo ko maitulok kapanawan na kami ni nanang. Pang-aasim ta pa atid dugam kumapay ti biyag na. Umawagan ni tatang. Hello, tatang. Itay pa nga awagan kayong hindi kayo matsumungsungbat. Ano ti mapaspasamak? Di ka kumamakmakla at Roro. Awanan din nanang mo, tapi nanawan na tayon. Anya? Awanan ni nanang? Awanan anak ko. Naginanante inayo. Inaramid na kitid doktor di amin nakabailan da. Ngam talaga siguro magpatinggalaan dito yung biyag tinayo. Diyak man lapulos, nakasarita ni nanang. Tatang, urayan dagha. Kaya't ko makita ni nanang iti maudi agundaway. Ikagumakti agawid, tatang. Papalumpusan ka kata anak. Agwatawon ka pailaan manditayan mo. Ipamuspusan, tatang. Talaga kaya't ko makita ni nanang iti maudi agundaway. Pay do atawan sipod nakapagtrabaho ak dito'y baren manang idipimusay ti inak. Inturturod ko tinagpakada iti amok kat pinalubusan nakmat. Ngam gaputadyak na kompleto ti kontratak, imbaklay ko ti amin agastos iti panagawid ko. Kasta unay aliday ko idi makitak ti inak anakamasayag. Kaslaawan nagmamaayan ti panagsakripisyo
Gaputaawanan ni nanang akayat kumet a maipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Tijak ni namnama manang, isu tinalapat apan nakisarita kanyak ni manong ko iti daydi a panagawid ko. Nagkid daw kanyak iti pamakawan, gapu iti kinaulpit na idi kanyak. Inlawlawag na anaaramid na ti kasjay, tadi na kanukayat a maumumsiak gapu iti kinataok. Pinakawan ko ti kabsat ko manang. Kalpasan a naitabon day dinanang, kasladyakon kayat ti agsubli dito abroad. Ngam na amiris ko nga addapay gayam ni tatang, ken ti baket abalasang amanang ko amang namnama kanyak. Iti ababa asarita, nagsubli akmanen dito'y barin. Ngam kalpasan laeng ti makatawan, simmaruno apimusay day di manang ko. Madama idin ti pandemic kat awan ti international flight iso adyak na kaawid. Jak pa'y naka-recover iti ipupusay ti kabsat ko manang, idi nagpositibo akmet iti COVID. Diyos ko, agyaman ak ta naka-recover ak matlaangan. Kung naklakit din numatayak kon, kaputa sa bali at talagang tiriknak, idi nakaptanak iti COVID. Naimbaglaangan ta nagimbaga kon. Anya lang at di bagbaga ni tatang. Jak pulusan nakaipawit, gaputawan mo ti masweldok, tawan ti trabaho, gapu iti pandemic. Naimbaglakit din tayo manugod dagiti amok, kag naidaklat kadakwada, ta sa anak mo ta makaawit. Kalpasan na COVID akpay. Naimbag ta napigsa ti resistensya. Kanamo ka din ak binaybayan, Diyos ko. Tinas na ba na panagkarkararag ko ti amok amay saan nakatulong kanya kiti dakkel tap na agimbagak. Umawag ak tulangan na di Pilipinas kat ibagak tinapasamak. Amo ka panubok amin dagito yung mapaspasamak. Nga masapol na agbalina ka na tipker para ka ni tatang. Kan amo ka di nakbaybayan, Diyos ko. Di naklaki di ikan iti panubok ajak kabailan. Amok nga da ka kanayon amang tartarabay kanyak. Agyaman ak Diyos ko, talaga analpasin ti pandemic. Nagsubli ni ti normal ti amin, katagtrabaho kami manen. Makaipaw-itak manen iti kwarta iti Pilipinas. Ay, naimbaglaangan, tadatay kabsat ko akaaruba laang ni tatang, nga iso ti mangkit-kita kan kuwana ita. Daksang gasat ngamin, tas marunumot tin day dinabakitan abalasang amanang ko iti day dinanang. Jakpay na ipaayan ida iti nasaliwanwan na panagbiag. Sapay lakuma, tatidog pa iti biag ni tatang. Tapno mananam na mo't tinarang aya panagbiag. Kaso papak ti panagsaksakripsyok diti balasiw taaw. Ni, nakadano nakgaya mo diti papanak. Sumurir ka ko niti day taapasdag.
Hello, Manang. Nakaawag ka, Mat. Hello, ading ko. Imawag takayat ko nga ipakaamukan ka nga da kami dito ospital. Sino tina-ospital, Manang? Ni tatang ading. Kalaat anatali mo daw itay di balay. Ipaglaangan, tanay-taray mi adagos dito ospital. Kung ati doktor na-stroke ka no. Anya? Na-stroke? Diyos ko, kumusta ni tatang ita? Aday di ICU ading ko. Ngam stable ka no matanti kondisyon na. Agawid ak, Manang. Kaya't ko makita ni tatang. Diyak kaya't mapasamak ti kasi tinapasamak iti day di nanang. Anak ka masaya gan idi nasang petak. Kastamot din iti day di manang. Adyak pulos na kaawid ka po iti pandemic. Diyak po'y nakita iti mauda agundaway. Adakan ka day na ading ko. Ngamkas na kunakon. Stable ti kasasaad ni tatang. Awanan ti rumbang apagdanagam. Kan diyak panawan ni tatang. Bantaya, kading. Agyaman ak, Manang. Ibagam ka ni tatang taagawid dak. Agpakadak pa ilang diti trabaho. Ornosak lang dagiti kasapulan iti panagawid ko. Tatang, adakon. Kumusta kayon? Nasaya at mutan, anak. Apay nagawid ka pa ilaang. Isuman ti gastos maun. Kasanon di trabaho. Di ka agda nagtatang. Nagpakada kiti nasayaat kat pinalubusan nak mo ti amok. Mabalinak ka nun nga agawid, anak ko. Dr. Aison. Kung nakngarod ka ni manang mo, ayawid takon. Ta isupay ti mainay na yung ababayadan to dito ospital. Ay, di kaya ganat, tatang. Di kayat ko, dito nananayin anasaya ti kasasaad yun, sakbay nga iruwarda kayo dito ospital. Agpaimbagak lang iti balay, anak. Kan pimigsa ak apaman nakita ka. Amangan no iliw ko lang daytoy kan ka, Roraw. Oray siyak, tatang. Mailiwak matunay kata kayo. Di kayag danag, ha? Tagtali na idak pa'y ditoy. Siyak timang taripato kata kayo. Masapol nga agpapigsa kayo. Tadyak pa'y naipapa ay titartari gagayak apa nagbiag para kata kayo. Anak ko, da kayo lang ang tinabati kada kami, tatang. Awanan day di nanang. Kastamot ang day di manang nga nabakita na balasang. Adupay tarapaap ko para kada kayo. Para kadagiti kakabsat ko. Kastamot ang kadagiti kakaanakak. Kat masapol na matungpal ko amin dagita. Kasayang mo ti sakripisyo kaya abroad. No jak maipaay ti amin na kalkali kagumak para kada kayo. Isung agpaimbag kayo kuma, tatang. Manang, agsubliak manin iji Bahrain. Si kapay la kumati makaamukon ni tatang tas si kamot ti asidag iti balay na ditoy. Wan ading ko, di kagdanag. Kan imbagamot dagiti daddo makakabsat ta, akan ayon da nga umay sarungkaran ni tatang. Nasayaat no kasta, Manang. Di ka agdanag, tatulungan kayo aging ga iti kabailak.
Agsubliak iti abroad, tapno da pangalaan tayo iti para iti agas ni tatang. Pasensya kan ading ko. Awan maitulong ko no kwarta ti pagsasaritaan. Ngam ti pa na nga si kasok kan kwa na ti mabalin ko nga ikarit. Maawatan ka, manang. Kan amo ka pamilyado kamat. Amok no kasano ti karigat ti biyag dito Pilipinas. Nang runa kat adaan na kiyo arum nga pagadalin nyo. Ngam kasi tinakunakon. Nakasagana ka tumulong kada kayo. Agyaman kami ading ko. Ngam saan na kami nga obligasyon. Aging ga iti kabailan mi nga isakad ti pamilya mi, aramidan mi. Ammo mi no kasano karigat ti agtrabaho iji abroad. Dakkel atulong mo ti panangipapaay mo kadagiti kasapulan ni tatang. Agurno nga klaang manang, takayat ko mo tintag for good diti pagilyan tayo. Takayat ko pa makadin na ni tatang, bayat asi bibiyag pa'y. Kayat ko nga iparik na kankwana, no kasano ti kinapatag na kanyak. Sapay ko mata na salun atak akanayon, tap nagtultuloy ti panagtrabaho, kat makaurno nga kadagos iti aramatak, iti panag for good kunton diti Pilipinas. Kanayon mi nga ikararagday taading ko, bastaan na dam ti bagim, kat urayan mi ti sumaruno a panagawid mo manan. Agyaman ak manang, agyaman ak unay. Ng Emmy, adak manan dito'y Bahrain. Nagsubliak tapno makataggedak iti para agas ti amak ken para iti amin akasapulan na. No bilang laeng taada mapasamak iti amak, amok anaaramid ko ti amin para ken kuana. Ngam aging ga iti mabalin, kayat ko asapay lakuma taagpaot pay ti biyag na. Jak ilibak anabannugak metten manang. Nga masapol nga agtrabaho akpay, taadapay arapaap ko para iti pamilyak. No daduma maupupayak, taso magmamanumutan atawan ko diti abroad, jakpay pulos na kaipundar iti makuna asanikwak. Ngam iti sabali abangir, awan pa nagbabawik, tananam ay itanti pa nagbiag dagiti napanawak dita Pilipinas. Kat kastaunay ayaman dagiti kakabsat ko, tauray isuda kat mairanranod iti nagbannugak. Ita agururno ngakmeten para iti masakbayak, tapno maka-for good akmeten dita Pilipinas. Mamati akmanang nga amin tayo, ada timeline na. Kat amok adumteng to day takanyak. Table will turn and my hard work will pay off. Kadagiti padak nga OFW, no adawaya tayo nga agawid, aramidan tayo, taada agururay kada tayo nga ipatpatag tayo iti biyag. Nang runa dagiti parents tayo. Lumakay kan bumaketdan, kat saanan ama isublipay ti panawen. Life is short. Saan tayo nga amuno aginggat kaano ang makadan na tayo, dagiti ipatpatag tayo iti biyag. Ti kwarta, narigat man abirukan, ngem masukatan. Ti biyag ti tao, kat saanan ang maisubli. Narigat ti trabaho tayo dito abroad, kat kanayon ko nga ikararag asapay ko ma, taamin a sakripisyo tayo, kat agbunga iti nasayaat, kat maipaay tayo ti arapaap tayo, para iti pamilya tayo. Big salute kada kayo amin, kabayan. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Roro. Pagayam ko Roro, makatignay rik na ti pakasaritaan ti biyag mo. Itilikudan dagiti napasamak, kat saan ka naawanan itinamnama, ama ipaayam itinasaya at apanagbiag ti pamilyam dito'y Pilipinas. Saludo ak iti panangipatag mo kadatatang kanday dinanang mo, agraman kadagiti kakabsat mo.
Saan ang maibasar iti kinatao ti panagrang ay ti biyag? Adaken ka no kasano nga ipakitam, no kasano ang mapasaya at mo ti biyag mo, ken ti pamilyam, iti likudan ti kinataom. Sapay kumata iti mabiit kat makaawid kamatan diti Pilipinas, tapno makadanampay iti naunday a panawen, ti patpatgam unay nga amam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday ken ragsak, isudat ng Paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag.